Tias nim tsis yog ib leej tub es yuav yog ib leej ntxhais, tsis muaj txoj cai los mus tuav niam thiab txiv tus ncej dab los yog ncej qhua. Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib kwv tij kwv npawg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv tseg tau ntev lawm thiab kuv tsis tau los mus ntsib nej sawv daws mas kuv nco nej kawg nkaus li. Es yog li no, nyob rau lub sij hawm no kuj zoo lub caij lub nyoog los mus ntsib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Es yog li no, kuj txais tau ib zaj neej neeg tu tu siab tuaj ntawm tus muam Kab Zuag. Koj kuj piav koj lub me neej tu tu siab tuaj rau kuv, es kom kuv ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog. Es yog li no, kuv yuav sawv cev los mus tham li koj tus uas muab tuaj no. Koj kuj hais tias lub sij hawm thaum ntawd ces kuv mus yuav kuv tus txiv, ces kuv thiab kuv tus txiv wb tsis txawj sib hlub tsis txawj sib hwm. Ces ua ua wb lub me neej tawg tag mas tu tu lub siab kawg nkaus. Es yus niam rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv lawv nyob mas tu tu lub siab kawg nkaus. Rov qab los mus txog ces yus niam thiab yus txiv lawv los yeej hlub hlub yus kawg, tab sis tsis zoo li thaum ub los yog thaum ub. Es yus tseem me, es yus niam thiab yus txiv yuav noj ib pluag los cev kiag rau yus, tua ib tug qaib los yog cev kiag ib sab ncej puab tseg rau yus lawm. Tam sim no ces yus los txog ces yus niam thiab yus txiv xav hais li cas rau yus los hais, xav ua li cas rau yus los ua, zoo li yus tsis tshua yog lawv yug lawm pes tsawg. Kuv tus txiv wb sib yuav los mus tau 5 lub xyoos. Suav txij li thaum kuv thiab kuv tus txiv wb sib yuav los mus tau 5 lub xyoos no, ces yeej tsis muaj txoj kev kaj siab li. Kuv tus txiv ces yog ib tug neeg uas nyiam nyiam phooj nyiam ywg, thiab nyiam nyiam haus dej haus cawv, nyiam nyiam mus ua si ntuj teb tag hmo mam li rov qab los mus tsev. Ces thaum ntawd xyov ua li cas nyob nyob tau kuv paub, ces kuv tus txiv no twb mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau ib lub zos uas deb tsawv ntawm peb lub zos no rau sab nraud lawm. Ces thaum kuv tus txiv no mus tham tau tus hluas nkauj ntawd lawm, ces kuv tus txiv los mus txog tsev ces nws yeej tsis paub ua zoo, tsis paub hlub peb, yeej tsis paub hlub nws cov me nyuam thiab tsis paub hlub kuv lawm, zoo li nws lub siab cia li hloov hlo mus yog tus neeg tshiab lawm. Thaum ntawd kuv paub hais tias kuv tus txiv no mus tham tau hluas nkauj lawm, ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus. Ces kuv thiaj li tau los mus hais kuv tus txiv no, ces wb thiaj li tau los mus sib cav sib ceg, sib nrig sib ntaus. Ces thaum no kuv cov me nyuam lawv los pom los lawv kuj cheem cheem thiab lawv kuj tu tu siab rau wb ua niam ua txiv es tsis txawj sib hlub, es ua ib tug qauv zoo rau tej me tub me nyuam tau xyaum. Thaum ntawd mas kuv thiaj li txawj chim tshaj plaws, tsis pom qab yog hais lo twg. Ces nyob nyob muaj tau ib hnub kuv thiab kuv tus txiv wb tau sib cav sib ceg. Zaum ntawd yog ib zaug uas hnyav tshaj plaws. Wb tau sib cav sib ceg ces xyov ua li cas tos nco xwb kuv tus txiv twb rho ib nrig rau kuv lawm. Nyob rau zaum ntawd ces kuv tus txiv ntaus kuv hnyav hnyav kawg nkaus, nws ntaus los ntaus, ncaws los ncaws. Thaum ntawd kuv tsis nkag siab hais tias xyov kuv ua dab tsi txhaum thiab xyov kuv hais lus dab tsi txhaum, es kuv tus txiv yuav muab kuv ntaus heev tag npaum li. Thaum ntawd ces ua rau kuv tej pob muag o tag, kuv tej pob tw los mob tag, tej duav los mob tag. Kuv tus txiv twb nrig rau kuv pob muag ces kuv vau lawm, ces kuv tus txiv yeej siab tsuj yeej siab ncaws li. Ces kuv cov me nyuam lawv sawv daws pom los lawv kuj los mus cheem cheem thiab, tab sis zoo li lawv los kuj tsis tau loj pes tsawg, ces lawv cheem tsis tau. Ces kuv tus txiv thiaj li tau muab kuv ncaws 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 ua rau kuv tej tav tej duav mas mob tag li. Thaum ntawd lauj ces kuv khiav tuaj mus rau kuv niam thiab kuv txiv lawv nrog rau kuv cov neej tsa uas yog kuv cov dab laug lawv. Ces kuv tus txiv lawv qab tuaj txog ces kuj muab sib kho sib kho los kuj tsis zoo thiab. Ces kuv tus txiv tau poob yog 5 lab coj los mus kho kuv niam thiab kuv txiv nrog rau kuv cov dab laug lawv sawv daws. Ces zaum ntawd ces kuv tus txiv yeej tsis zoo siab li lauj, wb rov qab los mus txog tsev. Ces kuv tus txiv ces cem kuv tag kev, cem rau kuv hais tias vim kuv xwb es tej nyiaj thiaj li poob rau neej rau tsav rau dab laug lawv sawv daws. Yog tsis vim kuv ces tej nyiaj yeej tsis poob li. Rov qab los mus txog tsev ces rov qab los mus sib ceg thiab ntag lauj. Ces kuv thiaj li tau teb rau kuv tus txiv no hais tias, koj txiv, koj hais dab tsi li koj? Koj puas paub hais tias twb yog vim koj es kuv thiaj li khiav mus, es wb thiaj li poob nyiaj ntag. Vim koj es koj thiaj li muab kuv ntaus es wb lub neej thiaj li zoo li no. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, ua li cas thiaj li tsis vim na? Vim hais tias koj ua txhaum thiab koj ua phiv kuv lawm ne, ces kuv kuj ntaus xwb. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd mas kuv tsis nkag siab hais tias yog vim dab tsi es kuv tus txiv thiaj li ntaus kuv thiab kuv thiaj li txhaum. Rov qab los mus txog tsev ces rov qab los mus sib ceg lauj, sib ceg ntxhov quav niab, nyuam qhuav tab kiag nyiaj tom dab laug lawv los mus txog ntua tsev xwb mas rov qab hais tom ntej rau tom qab, rov qab muab lub neej qub qub yav puag thaum ub coj los dig hais, rov qab muab tej lus qub uas twb tag ntev ntev sib yuav puag thaum peb tag kis los mus txog rau niaj hnub no, rov qab muab dig coj los mus hais, rov qab muab dig coj los mus cem, mas ua rau wb lub neej mas ntxhov quav niab xwb lauj, tsis pom qab yuav ua txoj twg, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Ces wb lub neej ces yeej tsis sib haum xeeb li. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau rov qab mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces peb rov qab mus los muab sib tham dua ib zaug. Ces thaum no kuv tus txiv rov qab tuaj txog, ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias, ua li cas ib tug poj niam zoo li kuv, ib los los khiav rau neej rau tsav, ob los los khiav rau neej rau tsav, ces ntshe kuv tus txiv yuav tsis yuav kuv lawm es yuav ua ib siab muab kuv nrauj pov tseg, es yuav mus nrhiav dua ib tug tshiab, yuav mus nrhiav dua ib tug tshiab thiab yog ib tug niam tab cuab es thiaj li zoo. Kuv tus txiv tuaj txog ces kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv. Ces kuv cov neej tsa los yog kuv cov dab laug nrog rau kuv txiv lawv sawv daws kuj teb hais tias, ua li los mas vauv, yog hais tias koj ua vauv koj ho yuav tsis tau lawm los neb lub neej yeej mus tsis kawg lawm tiag tiag. Ces muab neb sib cais thiab muab neb sib faib muab neb sib nrauj los yeej tsis tu siab thiab yeej tsis xav li cas li na. Kuv txiv lawv sawv daws hais li ntawd rau kuv tus txiv ntag. Ces kuv tus txiv teb rau lawv sawv daws hais tias, wb lub neej kuv muab ntsia los lawm yeej mus tsis tau, vim rau qhov hais tias kuv tus poj niam wb sib yuav los mus tau tsib rau lub xyoo no yeej tsis muaj ib qho zoo qhov twg tuaj li. Ces hnub no kuv txawm txawm siab muab nws xa tuaj rau nej, es tseem hais tias raug nyiaj li cas los ntshe kuv yuav ua ib siab them rau nej, es muab wb lub neej los mus sib faib thiab los mus sib cais muab wb sib nrauj kiag ntag thiaj li yuav kawg. Kuv tus txiv teb li no. Ces thaum ntawd kuv khiav tuaj li no mas tsis yog hais tias kuv khiav ob zaug xwb nawb, kuv khiav ntau ntau zaus lawm wb lub neej los mus txog niaj hnub tam sim no. Ces kuv twb khiav yog tsib rau zaus xya yim zaus lawm ntag. Wb lub neej ces tej yam me me kuv twb tsis muab hais, kuv muab hais tej yam loj loj es tsim tsim nyog hais mas kuv thiaj li hais xwb. Tej thaum kuv chim chim siab es kuv khiav mus plaus los yog khiav mus ncig zej ncig zos los yog khiav mus rau hav zoov li ib hnub ib hmos tej mam rov qab los. Tej thaum yus chim chim siab yus xav hais tias los mus ua lub neej ua li cas yuav tu siab tag npaum li no, es cia yus muab yus txoj sia txov kiag ntshe yuav zoo dua. Tej thaum mas yus xav xav li ntawd tab sis yus xav mus xav los, ua li cas yuav tshuav yus tej me tub me nyuam nyob rau tom tsev, es yus mus ib hmos rov qab los mus txog los yus tej me tub me nyuam lawv sawv daws hu nplawg ntias hais tias, niam, koj mus dab tsi los mus ib hmos no peb txhawj txhawj koj kawg nkaus li. Thaum yus rov qab los mus txog tsev los mus hnov yus tej me tub me nyuam lawv hais li ntawd, mas mob mob yus lub me siab kawg, mob mob yus lub me siab chim chim kawg nkaus li, los hais tsis tau ib los li cas. Thaum ntawd ces wb los mus ua neej tau tsib rau lub xyoo no, wb muaj yog peb tug me nyuam xwb, muaj yog ib tug tub ho ob tug ntxhais xwb. Mas kuv hlub hlub kuv ob tug me tub, kuv hlub hlub kuv ob tug me ntxhais thiab kuv hlub hlub kuv tus tub kawg nkaus li. Ces thaum ntawd wb los mus ua neej li ntawd ces chim chim siab los muab piav ntxhov quav niaj. Ces kuv tus txiv thiaj li txiav txim siab hais tias tsis yuav kuv lawm. Ces kuv tus txiv muab nyiaj xa kuv yog 20 lab. Vim hais tias kuv los kuj tsis xav li cas thiab muab nyiaj xa kuv yog 20 lab xwb. Thiab tsis tas li ntawd lawv wb lub neej tseem muab coj los mus sib faib thiab. Wb los mus ua neej tau tsib rau lub xyoo no ces wb kuj tsis muaj muaj pes tsawg thiab, tab sis tej nyuag khoom vaj khoom tsev rau dig nrog rau lub nyuag tsev thiab tej nyuag tsheb tej rau dig kuj muaj me ntsis thiab. Ces wb muab lub neej los mus sib faib lauj, muab neej los mus sib faib ces kuv peb tug me nyuam los tseem me thiab ces tej kwv tij lawv sawv daws los yog tej neej tsa lawv sawv daws kuj hais tias raws li txoj cai poj ua cia thiab yawm ua tseg mas ib leeg tub cag lawm ces yuav tau nrog txiv nyob, ces yuav tau muab uas ob leeg ntxhais ntawd coj los mus tso nrog rau kuv. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txiav txim siab coj ob tug me ntxhais los mus nrog rau kuv nyob, ho tus me tub ces nrog rau nws txiv lawm. Thaum ntawd mas mob mob kuv siab kawg, kuv xav hais tias coj kiag kuv peb tug me nyuam nrog kuv los, los txoj niag cai niam tsis zoo es txoj niag cai niam qua lawm, es tau muab kuv me tub ntsuag tso nrog nws txiv nyob, mas ntshe nws twb tu tu siab kawg, ntshe twb nco nco nws niam. Ua li cas kuv los mus piav xwb zoo li kuv twb tu tu siab kawg li thiab. Zaj me dab neeg los yog zaj me dab neeg no mas cas yuav tu tu siab. Muaj tso yuav thooj thooj li kuv, muaj tso yuav thooj thooj li kuv lub neej mas zoo li kuv tu tu siab kawg li. Kuv muab tham tham los mus txog rau qhov no xwb zoo li tu tu kuv siab es kuv twb yuav quaj lawm thiab. Cas zaj me dab neeg no yuav mus tu siab tag npaum li. Es txawm zoo li cas los yuav ua tiag tham mus kom kawg. Thaum ntawd ces wb muab lub neej sib faib li ntawd ces kuv coj ob tug me ntxhais nrog kuv los nrog uas kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau pem nram peb lub qub zog uas yav puag thaum ub es yus tseem hluas hluas, es tej kev mus liaj mus teb es yus tseem cwj tau rov qab los mus txog qub vaj qub tsev los yog qub teb qub chaw qub zej qub zog mas tu tu siab kawg. Vim yus mus ua lub neej tau tsib rau lub xyoo no los mus ua lub neej tsis kawg, rov qab los mus nrog niam thiab txiv lawv nyob mas tu tu siab kawg nkaus li. Ces thaum ntawd kuv thiaj li tau muab lub neej los mus sib faib lawm lauj, muab lub neej sib faib kiag. Ces kuv me tub lub siab quaj rhi, kuj muaj ntws si. Ces kuv tus tub los mus quaj quaj dai lias rau kuv hais tias, Niam, es nej peb leeg tseem yuav mus lawm es tseg kuv nrog kuv txiv nyob, es kuv twb tsis xav nrog kuv txiv nyob li os, ua cas yuav tu siab ua luaj. Es nej mus lawm nej yuav tseg kuv nyob es nej tsis hlub kuv li los kuv niam? Thaum ntawd kuv thiaj li tau teb rau kuv tus tub hais tias, Me tub, kuv yeej hlub koj kawg nkaus li, tab sis vim yog txoj niag cai quas lawm, es ntshe niam coj tsis tau koj mus, me tub tsis txhob tu siab rau niam os mog. Me tub, koj tsis rau rau siab nrog txiv nyob es ob peb hnub nws loj nws mam li lawv qab tuaj saib niam nyob rau pem nraum dab laug thiab niam tais yawm txiv lawv zos. Kuv tus me tub mas quaj heev lawm lauj, los mus khawm dai lias kuv tej kwv tej tij lawv sawv daws hais tias, Me tub ntxawg, koj tsis txhob quaj quaj mog, koj niam mus lawm los koj niam twb tsis yog mus tuag, es koj niam thiab koj txiv nkawd tsis txawj sib hlub, nkawd muaj lub neej sib nrauj lawm na, es koj niam mus los koj niam mus nrog dab laug thiab niam tais yawm txiv lawv nyob xwb. Koj kav tsij nrog peb nyob ob peb hnub koj loj, koj nco nco koj niam los koj mam li mus saib os mog. Vim rau qhov hais tias koj yog ib tug tub cag yuav los mus tuav niam thiab txiv tus ncej dab los yog ncej qhua, los mus tuav koj leej txiv tus ncej dab na, es koj thiaj li tsis tau nrog koj niam mus. Lub sij hawm thaum peb los kiag lawm, kuv tus me tub quaj dai lias khawm nkaus kuv duav los thaum ntawd ces kuv cov neej tsa lawv sawv daws hais tias kav tsij muab chua ntias cia. Thaum ntawd kuv tus txiv thiab nrog rau tej kwv tij lawv sawv daws los muab rub kiag mus lawm, mas kuv tu tu siab kawg. Lub neej los mus sib nrauj mas tu tu siab, muab lub neej rhuav tag li lawm. Muab kuv tus me tub rub kiag mus lawm mas tu tu kuv siab. Kuv niam quaj quaj hais tias, me ntxawm, cas niam tsis zoo li, es peb mus liaj mus teb, es muab koj rub cia lawm los ib chim tsaus ntuj es kuv rov qab los es koj tseem nyob hauv tsev os me ntxawm. Zaum no peb mus lawm ces ntshe yuav tseg kuv me ntxawg ntsuag nyob nrog nws txiv, es ntshe nws txiv yuav mus lees ntuj teb tag hmo, es lub sij hawm thaum nws tshaib plab leej twg nrhiav mov rau nws noj. Kuv tus me tub thaum ntawd mas hnub nyoog los kuj tseem me thiab, thaum ntawd nws muaj lub 6 lub xyoo xwb. Ces kuv ob tug ntxhais los kuj loj lawm thiab, kuv ob tug ntxhais yog ob tug hlob. Lub sij hawm thaum peb los lawm mas kuv lub siab mas quaj rhiv, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Ntsia txoj xub ke, txoj ncauj ke peb yuav mus, qhov muag tsaus ntais, qhov muag daj rhuv, tsis pom qab yuav ua li cas, kuv twb tsis pom kev tag nrho yuav los mus tsev lawm thiab. Thaum ntawd cia li ua ib siab muab kuv me tub ntxawg dua rhe mus lawm lauj. Kuv peb sawv daws los mus tsev ces kuv ces lub siab quaj rhiv. Kuv niam quaj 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 los mus txog ntua pem nram kuv niam thiab kuv txiv lawv lub zos. Peb los mus ob peb xuab moos kev, kuv niam quaj quaj tas zog li os lawm. Lub niag neej mus tsis kawg es muab sib nrauj sib tso mas tu tu siab kawg. Cov nej lub neej sib nrauj sib tso, nej lub neej puas thooj li kuv, puas xwv li kuv, es kuv lub niag neej mas niam lwj lwj siab tsis pom qab yuav ua txoj twg li os lawm. Ces thaum ntawd peb sawv daws los mus txog pem nraum uas dab laug thiab kuv niam lawv zos. Ces peb sawv daws los mus txog ces dab laug lawv kuj sib pab thiab, nrog rau lawv sawv daws kuj sib pab los mus ua lub nyuam tsev nyob rau lawm uas peb dab laug lawv ntawm kuv tus nus lub tog tsev. Lawv sawv daws kuj sib pab mus txiav ntoo los mus kaw ntoo los mus ua ib lub nyuam tsev nyob rau ntawd. Los mus ua nyuam tsev nyob rau ntawd ces peb peb niam tub los mus nyob ua ke rau ntawd. Ces xyov li lauj, thaum peb peb niam tub los mus nyob ua ke lawm ces yuav muaj ib yam dab tsi los niam khiav khawv khuav rau pem kuv dab laug, niam khiav khawv khuav rau tom kuv tus nus hlob. Ua mus ua tuaj peb nyob tau ib lub xyoos ntawd ces zoo li uas kuv niam dab laug los yog kuv tus nyab no tsis tshua nyiam kuv pes tsawg lawm. Yus mus heev heev tom yus tus dab laug los yog tom yus tus nus xwb, ces zoo li tej nyab lawv xav hais tias yus thiab yus tus nus ntshe sib muaj siab lawm, es thiaj li niaj hnub khiav khawv khuav thiaj li niaj hnub tuaj. Ua li cas yus mus saib ntau yus mus saib heev xwb los lawv ho cem lawv ho ntxub hais tias vim yog yus muaj siab rau lawv tej txiv lawm es yus thiaj li niaj tag kis mus tshwm niaj tag kis mus pom. Lawv hais li ntawd rau yus thiab. Mas qhua yus xav lawm thiab tu tu siab kawg nkaus li lawm. Yus ua ib sim neej nyob es ua ib sim viv ncaus, yus xav hais tias yus hlub hlub tshua tshua es niaj tag kis mus saib niaj tag kis mus pom los yus tej nyab niam cem twb zias rau yus hais tias ntshe yog yus muaj siab lawm es thiaj li niaj hnub niaj tag kis mus tshwm niaj tag kis mus pom. Mas tu tu siab kawg nkaus li. Thaum ntawd ces tsis pom qab yuav ua txoj twg, ho yus mus heev heev pem yus niam thiab yus txiv xwb los yus tej nyab lawv cem rau yus hais tias ua li cas yuav tsis rau siab khwv li, es yuav niaj hnub mus nqa mus thov pem niam thiab txiv lawv xwb. Ua ib tug neeg nyob no yuav tsum paub khwv thiab es thiaj li tau noj. Yog yus mus nqa pem luag mus nqa saum luag xwb, tsuas yog ib ob pluag xwb, tshaj ntawd lawm luag yuav khwv tsis tau rau yus noj thiab. Yus mus saib yus niam thiab yus txiv xwb los lawv cem zias li ntawd rau yus. Nyob nyob tej thaum yus mus saib yus niam thiab yus txiv, tej tag kis yus mus txog es niam thiab txiv lawv ho muaj zaub, muaj me ntsis nqaij los yog muaj me ntsis zaub, lawv muab me ntsis rau yus xwb yus nqa los mus, es yus tej nyab pom mas lawv niam cem thiab niam ntsia qhov muag dub nciab, niam cem rau zej rau zos hais tias ua li cas ua ib tug neeg nyob es yuav tsis paub khwv li, es yuav mus nqa saum luag li nqa saum luag xwb. Tsuas niaj hnub hais tias mus nqa ntawm niam thiab txiv xwb es yus lub neej yuav mus xaus zoo li cas? Ua li cas ua ib tug neeg nyob yuav tsis paub khwv li, yuav tsum khwv thiab thiaj li tau noj, niaj hnub nyob xwb es leej twg yuav muab rau yus noj? Thaum me niam thiab txiv twb muab rau yus noj txaus lawm es thaum loj kom yus rau rau siab khwv thiab. Peb los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tsis yog hais tias peb yog ib tug neeg nkees nkees, es peb yog ib tsev neeg nkees nkees es yuav tsis ua liaj ua teb. Peb peb leeg los mus nrog kuv niam lawv nyob, nrog rau dab laug lawv nyob los peb yeej khwv khwv kawg nkaus. Lub sij hawm thaum ntawd ces peb los mus nyob ces peb ua nplej thiab ua me ntsis pob kws, ua me ntsis khoom txias laj txias xwm, nyuag dib nyuag taug los peb yeej ua ntau kawg nkaus li. Tab sis kuv kuj tsis paub thiab, ntshe yog yus yog ib tug ntxhais qhua xwb es rov qab los, es yus tej nus los yog tej dab laug thiab tej niam dab laug los yog tej nyab lawv sawv daws thiaj li tsis nyiam yus. Es lawv cem dab tsi los mus cem twb zias rau yus xwb, yus twb khwv khwv kawg nkaus lawm los lawv twb tsis tau qhuas na. Thaum ntawd ces lawv los kuj ntxub ntxub thiab tsis pom qab yuav ua txoj twg. Nyob rau hauv zej zog hauv mas niam sib ntxhi chis chis chaus chaus hais tias yim niag uas poj nrauj ntawd na, nrauj txiv rov qab los mas niaj hnub los mus tham peb tej txiv xwb. Ua zoo zoo na, tsam ib zaug twg ces tos nco nws tuag puag nram tej qab ke luag tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom li na. Lawv sawv daws tej zej zog los yeej sib ntxhi li ntawd. Tsis pom qab yuav ua txoj twg li lauj, chim chim kuv siab tas zaj tas zog, xav hais tias yus ua lub neej nrog yus tus txiv xwb twb mob siab txaus twb chim siab txaus lawm, es yus los mus nrog niam thiab txiv nyob los ua li cas lub neej tseem lwj siab tshaj qub lawm thiab es yuav ua li cas, yuav muab yus lub neej thiab muab yus txoj sia mus xaus zoo li cas. Thaum ntawd ces chim chim kuv siab, kuv thiaj li tau hais rau kuv ob tug me ntxhais tias, kuv ob tug me ntxhais ntsuag, txawm hais tias nws tsis muaj txiv lawm los tseem tshuav niam nyob rau qhov no, es txawm hais tias tej zej zog lawv sawv daws hais lus saib tsis taus los ua lub siab me ntuj ntev os nawb mog, vim rau qhov yus yog ib tug me ntxhais ntsuag thiab yog ib tug neeg ntsuag uas tsis muaj txiv lawm. Luag tej hais lus ces yeej hais lus tsis tshua saib nawb mog, tab sis ua lub siab ntev ntev, ua lub siab loj loj. Tsis ntev no xwb neb loj tag, neb mus pib neb lub neej lawm ces twb yog ib qho zoo ntawm koj niam txoj kev cia siab, thiab neb mus pib neb lub neej neb mam li paub hais tias neb lub neej zoo li cas, es thiaj li tau khiav koj txiv lawv los nyob rau rooj teb no lawm. Thaum lub sij hawm thaum peb los mus sib tham li no, kuv ob tug ntxhais los quaj, nyob rau ntawm kuv los yeej quaj. Nyob rau ntawm kuv ces tsis yog hais tias kuv quaj rau kuv tus txiv, tab sis kuv quaj hais tias ua li cas lub neej thaum yus me me es nrog niam thiab txiv nyob, niam thiab txiv yuav tu ib tug qaib, yuav tu ib tug os, los niam muab kiag ib sab ncej puab, muab kiag tej me thooj hauv siab loj loj pub rau yus noj. Tab sis tam sim no yus rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv nyob ces qhov tau zoo ntawm lawv tsuas yog hais rau yus hais tias rau rau siab khwv thiaj li tau noj. Ua li cas yuav mus chim yus siab tag npaum li no, es thiaj li tsis yog ib leeg tub cag es lawv mus nrog niam thiab txiv nyob. Es txawm hais tias yus yuav nrauj pes tsawg tus, yuav yuav pes tsawg tus los yus thiaj li muaj cai, niam thiab txiv thiaj li tsis hais hais. Yus thiaj li muaj cai los mus tuav niam thiab txiv tus ncej dab los yog ncej qhua es thiaj li zoo. Yog ib me ntxhais qhua xwb ces lub neej rov qab los mus nrog niam thiab txiv thiab dab laug lawv nyob ces kuj zoo zoo kawg nkaus. Tab sis zoo rau ntawm yus xwb os lawv, lub niam neej ces tsis pom qab yuav piav tsis pom qab yuav hais li cas li. Ua li cas zaj me dab neeg no yuav mus tu siab tag npaum li no li thiab. Ces lub sij hawm thaum ntawd twb tu kuv siab ces kuv piav piav li ntawd rau kuv ob tug me ntxhais tag los lub neej niam tsis txog twg. Ces kuv thiaj xav hais tias kuv los tseem hluas hluas thiab 30 tawm xyoo xwb es yuav mus npaj lub neej dua tshiab. Tab sis kuv ho xav hais tias ua cas yuav mus npaj lub neej dua tshiab yuav mus txawv tag npaum li no li thiab. Twb muab kuv me tub ntsuag tso nrog nws txiv tu tu siab nyob lawm. Es txij no mus tseem yuav rov qab muab kuv ob me ntxhais no tso nrog dab laug lawv nyob thiab es kuv lub neej yuav zoo li cas, kuv xav xav li ntawd. Kuv xav hais tias yus los nyob li no los tsis muaj ib tug tub los mus rawv yus lawm, es tsam lwm hnub yus tuag tsis muaj leej twg nqa yus taub hau tso hauv ntxa, yus xav li ntawd thiab. Tab sis yus ho xav zoj hais tias twb tseem tshuav kuv me tub ntsuag uas nrog nws txiv nyob, es lwm hnub xav hais tias kuv tsis muaj tub los nyaj lwm hnub kuv me tub ntsuag nws loj tuaj lawm nws yuav rov qab raws qab los mus hlub kuv, kuv xav li ntawd. Thiab tshuav kuv ob me ntxhais es lwm hnub nws mus muaj neej lawm los nyaj kuv ob me ntxhais yuav tuaj hlub hlub kuv thiab. Ces thaum peb los mus nrog dab laug lawv nyob rau hauv lawv lub zos no, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws kuj hais rau kuv hais tias kom kuv mus npaj dua kuv lub neej tshiab, lub neej ntawm kuv tseem tshuav ntev ntev thiab kuv los kuj tseem hluas hluas thiab, es kom kuv mus npaj kuv lub neej tshiab. Tab sis kuv teb rau lawv hais tias xyov li tiag, xyov kuv puas npaj kuv lub neej tshiab lawm. Tseem tshuav kuv ob me ntxhais ntsuag thiab tshuav kuv me tub ntsuag. Kuv hlub hlub kawg nkaus li, kuv mus npaj kuv lub neej tshiab los xyov npaj puas tsheej, xyov npaj puas tau lawm, es xyov kuv puas mus npaj lawm lauj, kuv teb li ntawd rau lawv. Nyob rau hauv kuv lub siab kuv yeej xav hais tias yus tus txiv muab yus nrauj lawm ces yuav tau mus npaj ib lub neej tshiab, es mus rau rau siab khwv es kom yus lub neej tshaj li yus tus txiv ib npaug ob npaug peb npaug lawm tom ntej, es thiab seb lwm hnub yus tus txiv puas khuv xim thiab puas nco yus. Tab sis ib nplooj siab xav li ntawd, ho ib nplooj siab ho xav zoj hais tias, ua li cas tshuav kuv ob me ntxhais ntsuag thiab tshuav kuv me tub ntsuag, es kuv muab lub neej rhuav thiab kuv muab lub neej tso tseg li no, ntshe lawv haj yam yuav tu siab rau kuv. Ces kuv xav xav li ntawd kuv thiaj li ua ib siab hais tias kav liam, 30 tawm xyoo xwb, nyob tsis ntev xwb yus laus lawm mog, lub neej yuav mus yuav ib tug txiv tshiab mas nyuaj nyuaj kawg nkaus. Ib tug toj ib tug, niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, lub neej twb tsis zoo lawm es yuav mus ua ib lub neej tshiab lawm tom ntej es puas yuav zoo lawm lawm. Ntshe yuav zoo li pom qaib mus nrog lau os nyob lawm xwb os, ntshe yuav tsis zoo li niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog lawm es ntshe yuav ua ib siab zov yus tej me tub me nyuam, lwm hnub yus laus yus thiaj li tau muaj lub chaw ntsaub. Thaum yus mob mob yus yuav tuag thiaj li tau muaj tus tuaj nqa quav nqa zis, thaum yus tuag lawm thiaj li tau muaj tus yuav nqa yus rau hauv ntxa nawb mog. Kuv xav xav li ntawd ces kuv thiaj li txiav txim siab tsis mus yuav dua txiv tshiab lawm. Es kuv twb nrauj txiv los mus tau peb plaub lub xyoos no lawm thiab. Tu tu kuv siab, qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog kuv me tub ntsuag uas yog kuv me tub ntxawg uas nrog nws txiv nyob. Kuv me tub ntxawg, koj tsis txhob tu siab rau niam os mog, niam lub me neej lwj lwj siab kawg nkaus li os. Kuv vam thiab cia siab hais tias lwm hnub kuv me tub ntxawg loj ces kuv me tub ntxawg yeej yuav nco niam thiab yuav rov qab tuaj nrog niam nyob. Niam yeej hlub hlub koj kawg nkaus li os kuv me tub ntxawg. Tsis yog hais tias niam tsis hlub koj es niam muab koj tso tseg nrog nws txiv nyob es ntshe nws twb tu tu siab. Tab sis niam qhia rau koj mog, niam hlub hlub koj kawg nkaus li, tab sis vim yog txoj niag cai poj ua cia yawm ua tseg es niam taug tsis tau niam hla tsis dhau mog, es nws txhob tu siab rau nws niam mog. Nws niam hlub hlub koj kawg nkaus li, nws niam lav los mus ua ib lub neej nrog dab laug lawv nyob los nws niam lub me siab yeej xav ntsoov txog nws txhua hnub txhua hmo, yeej seev seev txog koj. Niam nws nco nco koj me ntxawm, lub sij hawm thaum peb sawv daws nyob ua ke, peb noj ib pluag los niam sib cav sib ceg. Es lub neej thaum ntawd mas niam nyob lom zem xauv npo, tab sis niam no ces tsuas tshuav koj ob tug muam uas nrog kuv nyob lawm xwb os me ntxawm. Me ntxawm, txiv txim txiaj nawb mog, nrog nws txiv nyob es txiv txim txiaj es lwm hnub nws rov qab tuaj raws nws niam mog. Nws nco qab ntsoov hais tias nws tshuav ob me muam ntxawm ob me muam ntsuag tu tu siab tsis nrog luag tej muaj txiv tsis nrog luag tej muaj nus es tu tu siab kawg nawb. Lwm hnub nws rov qab los no ces rov qab los hlub nws ob tug me muam mog thiab rov qab los mus hlub hlub niam. Zaj me dab neeg no ces lawv mus tu siab tag npaum, piav piav txog tog mas kuv twb quaj quaj nrog lawm thiab lawm. Cas tej lub nyob tsis nyob yuav mus tham tej niag neej neeg no ua rau yus poob kua muag ua dog ua dig nrog rau lub nyuag suab txhais qhov rig no no thiab. Es chim chim siab kawg nkaus li. Zaj me dab neeg no ces tus niam tais los yog tus niam tais phoj no muab rau kuv tham mas nws muab ntau kawg nkaus li os, nws muab ntau ntau na. Tab sis kuv muab tham mus tham los ces zoo li kuv ho muab tham ua dog ua dig xwb thiab. Ces tau peb plaub caug nas this no xwb, ces kuv ho muab txiav txiav los ntshe yuav tsis tau peb plaub caug nas this lawm thiab. Nws muab tham rau kuv mas ntshe twb yuav luag ib xuab moos nyob ntawd. Tab sis tej qhov me me uas khiav ua dog ua dig thiab ntaus ua dog ua dig thiab cem ua dog ua dig xwb, ces kuv yuav tsis muab tham. Vim rau qhov kuv muab tham los yuav noj noj lub sij hawm thiab yuav nkim nkim yus lub sij hawm mus tham no ces cov mloog los kuj nkim nkim lub sij hawm mloog uas tham mus tham los kuj tsis txog twg thiab. Ces kuv muab tham tham tej qhov loj xwb, qhov loj ntawm lub ntsiab lus uas zaj neej neeg no kawg nkaus mas yog muab tham qhov loj loj xwb mas yog ob zaug xwb, uas yog tus niam tais phauj no nkawd sib ntaus ua dog ua dig li ntawd thiab, muab lub neej sib faib thiab muab me tub me nyuam sib caj sib chua thiab. Lub neej lub ntsiab lus ntawd mas muaj peb lub ntsiab uas yog tseem tseem ceeb li ntawd xwb. Ho txhua txhua lo lus uas ntau ntau ntawd ces kuj ntau ntau kawg nkaus li tab sis ho muab tham tham los kuj tsis meej tsis pem pes tsawg thiab. Es yog li no, koj tus uas mloog los yog koj tus uas niam tais phauj los yog cov kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg kwv tij kwv npawg sawv daws, nej cov uas caum caum kuv thiab cov phooj cov ywg los sawv daws, cov uas nyiam nyiam kuv, es caum caum kuv ces kuv ho muab tham zoo li cas los kuj thov zam lub txim pub rau kuv thiab no na. Es zoo tshaj plaws thiab ua tsaug ntau ntau rau niam tais phauj koj zaj me dab neeg los yog koj zaj me neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus li na. Tej zaj me dab neeg tu tu siab li no mas muab rau kuv tham mas tej thaum kuv twb quaj quaj kawg nkaus kuv twb tsis qhia rau nej paub thiab na. Lub sij hawm thaum koj qhia tag kuv muab coj los mus xav mas ua cas yuav nyuaj tag npaum li, xyov ua li cas kuv thiaj li tham tau. Qhov tham tsis tau no mas kuv ua tsis tau kuv lub kua muag xwb, xyov ua li cas kuv lub me kua muag no los yeej nyob tsis ntiav yeej nyob tob kawg nkaus li lawm thiab tab sis yeej ua tsis tau kiag li thiab, ces muab ntsub ntsub muab tham tham los mus xaus li no xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws zam txim ntawm zaj me neej neeg no rau koj tus niam tais phauj thiab. Koj ho muab kuv tham los ho tham tsis meej tsis pem ua dog ua dig xwb los thov zam lub txim ntau pub rau kuv. Es yog li no, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, cov uas caum caum kuv lawm ces kuv zoo siab ntau thiab zoo siab kawg nkaus li. Tab sis cov uas nyuam qhuav los mus paub tshiab tshiab thiab los mus ntsib kuv tshiab tshiab no, ces thov nias lub pob caum kuv los yog los mus nias subscribe los yog los mus nias kov tiv tam pub rau kuv. Lub sij hawm thaum peb nyuam qhuav sib ntsib tshiab tshiab los yog tom ntej no kuv tso tej zaj video los yog tej zaj neej neeg dab neeg tshiab tshiab nej thiaj li yog tus xub ntsib, tus xub xub mloog, tus xub xub hnov, xub xub pom na. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, es peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam li sib ntsib dua.